What do you want to do today? 你今天想做什么？你今天想做什么？你今天想做什么？ I have seen you before. 我以前见过你。我以前见过你。我以前见过你。He is my friend. 他是我的朋友。他是我的朋友。他是我的朋友。What do you do for work? 你做什么工作？你做什么工作？你做什么工作？ How much? 多少钱？多少钱？多少钱？ Where would you like to go to eat? 你想去哪里吃？你想去哪里吃？你想去哪里吃？ Can you speak Chinese? 你会说中文吗？你会说中文吗？你会说中文吗？ Yes, I can speak it. 会，我会说。会，我会说。会，我会说。I can't speak Chinese. 我不会说中文。我不会说中文。我不会说中文。This is my home. 这是我家。这是我家。这是我家。Where did she go? 她为什么去？她为什么去？她为什么去？ This is my book. 这是我的书。这是我的书。这是我的书。
I am going to school. 我要去学校。我要去学校。我要去学校。What do you want? 你想要什么？你想要什么？你想要什么？ What did you do? 你做了什么？你做了什么？你做了什么？ You are wrong. 你错了。你错了。你错了。Please speak slowly. 请慢慢讲。请慢慢讲。请慢慢讲。See you next time. 下次见。下次见。下次见。Where did you go? 他们为什么去？他们为什么去？他们为什么去？ Let me help you. 我来帮你。我来帮你。我来帮你。I can't help you. 我帮不了你。我帮不了你。我帮不了你。It's a pleasure to meet you. 很高兴见到你。很高兴见到你。很高兴见到你。How have you been? 你最近怎么样？你最近怎么样？你最近怎么样？ It's time to leave. 是时候离开了。是时候离开了。是时候离开了。Could you please say that again?
你能再说一遍吗？你能再说一遍吗？你能再说一遍吗？ I'm sorry, what do you mean? 对不起，你是什么意思？对不起，你是什么意思？对不起，你是什么意思？ All right. 好吧，好吧，好吧。I'm sorry, I can't. 对不起，我不能。对不起，我不能。It's okay, I can do it myself. 没关系，我能自己做。没关系，我能自己做。没关系，我能自己做。Thank you for your kindness. 谢谢您的好意。谢谢您的好意。谢谢您的好意。See you tomorrow. 明天见。明天见。明天见。I have a cold. 我感冒了。我感冒了。我感冒了。Where would you like to go? 你想去哪里？你想去哪里？你想去哪里？ What are they talking about? 他们在说什么？他们在说什么？他们在说什么？ No, thanks. 不，谢谢。不，谢谢。不，谢谢。